Halo guys, David nggak di sini. David mungkin di studionya. Jadi saya akan mereview untuk alat ini yang baru. Oke, ini adalah Baseus USB 3.0 to USB-C adapter. Oke, seperti itu. Selanjutnya barangnya seperti ini. Oke, ini ya Baseus USB 3.0 to USB-C. Oke. Nah, sebelumnya saya juga udah punya seperti ini kalau yang sebelum saya punya. Oke, ini USB A to USB-C adapter. Awalnya saya juga mikir, buat apa sih kegunaan USB 3.0 to USB-C adapter? Tadi awal saya pikir adapter itu sama-sama aja ya, namun ternyata ada perbedaan. Dan ini akan saya menggunakan pengujiannya, saya akan menggunakan SSD. Oke, ini ujungnya pakai USB 3.0. Kita akan coba aja benchmark menggunakan Crystal Dismark. Oke, ini saya akan coba colok di sini. Oke, ini saya zoom dulu biar terlihat lebih oke. Kita akan melakukan pengujian kecepatan bacanya ya, seperti itu. Saya akan menggunakan 1 GB tesnya. Oke, ini saya akan tulis di sini SATA to USB. Oke, USB A ya. Kita akan lihat kecepatan bacanya berapa. Ini akan saya skip aja langsung. Oh, oke, udah ada hasilnya. Maaf. Jadi lebih baik tampilannya real time kali ya, seperti itu. Kita udah menemukan kecepatan bacanya di 183 seratusan lah, sekitar seratusan. Seratusan ini kan udah mendekati 200 ya. Seperti itu. Dan juga ini stabil kecepatannya seperti itu. Oke. Ini videonya saya langsung aja di tag. Saya juga males edit ya. Jadi dilihat aja. Makanya saya bikin tulisannya beda-beda dikit biar lebih paham gitu. Ini kita mencoba untuk SATA to USB dulu. Kalau untuk ini dicolok ke komputer, kita menggunakan rednya agak keluar. Ini agak sedikit lama ya. Saya mau percepat tapi nggak apa-apa. Lihat aja secara real time aja. Mungkin videonya sedikit lama. Ditonton aja. Saya juga malas ngedit-ngedit. Paling kalau mau digawat gampang ya dibikin beberapa bagian kali ya. Seperti itu. Oke. Oke, ini pengujiannya sudah keluar. Nextnya kita akan mencoba pengujiannya menggunakan adapter. Oke, lihat baik-baik di sini ya. Ini masih sama, tidak saya ubah-ubah. Oke, ini masih menggunakan SSD SATA. Lalu saya akan mencoba di sini kita menggunakan dulu adapter yang kita anggap umum. Oke, ini adapter umum ini seperti ini. Nanti videonya akan saya percepat aja. Tadi mungkin agak kelamaan. Ini ya, seperti ini videonya. Seperti ini. Oke, adapternya ya. USB A ke USB-C. Nah, kayaknya diginiin deh. Biar oke. Oke, seperti itu ya.
Saya colok aja. Lalu kita akan mencoba lagi benchmark ya. Oke, saya akan fokus lagi. Oke, saya akan fokus lagi. Kita akan lihat pengujiannya dapat angka berapa seperti itu. Kita menggunakan USB A yang bawaan ya. Jadi saya nggak, maksudnya USB A ke C yang saya punya dulu, adapter yang umum pada umumnya. Oke, saya akan mulai aja langsung. Wow, kecepatannya lumayan juga ya. Ternyata bisa dibaca maksimal. Oke, paham saya. Jadi ya kurang lebih seperti ini. Oke guys, jadi hasilnya seperti ini ya. Udah keluar semua hasilnya. Kalau kita perhatiin lagi, sebenarnya hasilnya kayak nggak terlalu beda jauh ya. Ya. Oke, kita merasa hasilnya kayak nggak beda jauh. Padahal tadi menggunakan USB 3 dengan USB C yang adapter. Oke. Selanjutnya saya akan coba lagi menggunakan, oke, yang Baseus ini yang akan kita review. Oke. USB 3.0 ke USB-C. Oke. Ini yang versi adapter 3.0 ya. Jadi tentunya kecepatannya bakal makin beda. Untuk videonya mungkin saya percepat aja karena ini udah membuang waktu ya kalau saya bilang. Jadi makan waktu sangat lama. Oke, udah saya tempel di sini ya. Nih, biar lebih jelas. Oke. Ini, oke. Saya tempel di sini. Oke, kita coba hasil pengujiannya ya kali ini. Ini kita menggunakan adapter, kita tulis saja Baseus. Untuk hasilnya udah saya simpan, nanti kita akan review di terakhir. Oke. Saya zoom dulu untuk lihat benchmarknya. Oke, hasil akhirnya sudah ketahuan, kurang lebih seperti ini. Mungkin tadi ada yang bertanya-tanya ya dalam pikiran kalian, kenapa saya bikinnya itu, kenapa hasilnya nggak beda jauh seperti itu ya? Ini sebenarnya bukan nggak beda jauh. Ini mungkin karena kebetulan sekali lagi saya bilang, untuk barang seperti ini, ya kan? Ini sebenarnya semua saling interkoneksi. Jadi kalau kita lihat hasilnya lagi ya, oke, ini saya udah ada perbandingannya, saya masukin, udah saya simpan. Oke, ini untuk adapter Baseus, saya taruh di sebelah sini. Ini ada yang adapter tadi, adapter yang biasa, saya taruh di sebelah sini. Dan ini ada SATA USB-A yang biasa, tadi yang awal-awal pengujian ya. Untuk hasilnya kurang lebih seperti ini. Sebentar saya kecilin dulu. Jadi bisa dilihat secara detail. Oh, nggak bisa ya. Nah, kurang lebih beginilah guys. Semua udah saya kasih nama, jadi bisa dilihat sendiri kecepatan masing-masingnya ya. Kenapa ini hasilnya nggak terlalu beda jauh?
Oke, saya bisa jelasin begini. Karena saya punya, saya punya SATA, SSD SATA saya, ini sebenarnya bukanlah yang tercepat. Lebih tepatnya ini SATA versi lama. SSD SATA versi lama. Jadi karena SATA versi lama, kecepatan bacanya itu sebenarnya cuma sekitar 200-an lah ya. 200-an lah. 250. Dan di mana ini kecepatan USB 2.0, ini yang versi lama ini ya guys. Versi lama 2.0 ini sudah bisa mengakomodir. Tapi kalau kecepatannya lebih cepat daripada itu, sebenarnya paling cepat ini yang Baseus nih, yang sebelah kiri ya, kiri atas ini. Ini kecepatannya harusnya paling cepat. Namun, kenapa bisa lambat? Ya mungkin dikarenakan dari saya punya SATA SSD. Jadi ingat ya, semua perangkat elektronik itu seperti memori ini semua tuh saling terhubung. Lebih tepatnya, ada beberapa produk yang bisa bikin bottleneck. Jadi ini udah bagus, ininya bagus, tapi kalau ininya jelek, hasilnya sama dengan jelek. Oke? Itu jadi ya sekian dulu review dari saya. Kita ketemu lagi di next video. Bye bye.